Bapa, puji Tuhan Yesus Kristus, dan puji Tuhan Roh Kudus. Kita bersyukur dan memuji kepada Tuhan sebab memberi kita peluang bersama di sini. Bersama kita mengadakan kebaktian di Sungai Lima. Itu peluang yang begitu baik. Keperluan yang tidak boleh ditangkap semata-mata saja. Sebab Tuhan yang membawa kita dari gereja Methodist Klang, China di Klang, datang ke Sungai Lima untuk mengumpul mereka yang keras sendiri sebagai Kristian, bersama kita mengadakan kebaktian sesama. Adalah begitu sukar untuk orang kita bersama untuk kebaktian sesama. Saya tanya kawan di sini, adakah kita ada kebaktian di Sungai Lima? Ya ada. Tapi sekarang Tuhan mengutus kita datang ke sini. Apa maksud Tuhan mengutus kita ke sini? Sebab Yesus Kristus sudah memberitahu, pergi sedunia untuk membolehkan mereka semua bangsa menjadi murid Yesus Kristus yang begitu taat kepada firman Tuhan, yang begitu taat kepada Tuhan yang mencipta dunia ini, dan juga Tuhan yang membolehkan kita diselamatkan dari kematian yang kekal. Tetapi sebaliknya, apabila kita ada Yesus Kristus, kita ada kehidupan yang kekal yang tidak boleh ditangkap oleh orang lain. Sebab Tuhan Yesus Kristus, Tuhan yang satu-satunya yang cipta orang manusia di sini, dan satu-satu juru selamat yang membolehkan kita mengadakan penyelamatan. Kita ini bukan selewengnya, ini bukan sia-sia saja, tetapi itulah satu-satu peluang orang Kristian boleh menjadi seorang yang diselamatkan oleh Yesus Kristus. Itu bukan sia-sia apa. Betul? Semua orang bukan sia-sia kita menjadi Kristian. Setiap orang kita ada peluang untuk mendengar firman Tuhan. Kita perlulah menumpukan perhatian untuk mendengar firman Tuhan, supaya Tuhan boleh menukar kehidupan kita dari gerak ke terang, dari dosa ke kesucian, dari tempat atau arah yang sudah sesat tetapi ke arah yang betul, itu terhadap Tuhan yang mencipta kita. Saya sentiasa bertanya satu soalan, yaitu bagaimana kamu tahu hidup itu arti yang kamu hidup di dunia ini? Kita tidak langsung tidak tahu apa arti kita hidup di dunia ini. Sebab orang saya tanya, kamu tahukah di manakah orang datang? Kamu tahukah di apakah asal orang itu datang? Baik orang dia tahu. Dia mungkin fikir orang itu dicipta oleh monyet. Ada monyet itu lama-lama dia menjadi manusia. Betulkah? Betulkah monyet menjadi orang manusia? Salah dengan begitu apa kata? Salah dengan begitu teloknya. Adakah orang itu datang daripada monyet? Betul kan? Memang salah. Alkitab jelaslah pada kita. Saudari tolong untuk mentumpukan. Saya tukar tempat ini. Apa yang saya ingin mentumpukan, membawa semua orang untuk mentumpukan perhatian terhadap firman Tuhan. Bukan saja orang itu bisa di sini, tetapi mereka yang datang dari selingkungan. Saya harap semua orang mentumbuhkan perhatian, merenungi Alkitab, sebab hati kita akan menjadi limpah sebab ada firman Tuhan. Hati kita mungkin kosong kalau tidak ada Tuhan. Hati kita mungkin kosong sebab tidak ada firman Tuhan. Hidup kita tidak boleh hidup tanpa ayat Tuhan, ada Alkitab. Sebab kita dicipta oleh siapa? Tuhan Bapa, Allah, Tuhan Allah, Yesus Kristus, dan Tuhan Allah, Roh Kudus. Tuhan yang begitu kasih kepada kita. Kita puji Tuhan. Kita datang dari tempat yang gerak, Batak. Itu satu tempat banyak orang yang mempercayai Yesus Kristus. Mereka yang Kristen, mereka yang ada iman dalam Yesus Kristus. Mereka yang orang yang menerima berkat daripada Tuhan. Kita orang Kristian. Bukan kita digerak sebagai orang Kristen saja, sebab Yesus Kristus hidup di dalam hidup kita. Hal ini adalah hal kebaktian Yesus Kristus. Itu adalah satu hal yang begitu penting bagi orang Kristen.
sebenarnya. Itu bukan hanya penting kepada orang Kristian, tetapi itu penting kepada semua orang. Sebab apakah sebab kamu dapat kehidupan yang limpah? Apakah sebab kamu boleh hidup dengan kekalnya? Sebab kamu percaya Yesus Kristus Tuhan. Di Alkitab sudah memberitahu kita. Di Alkitab sudah memberitahu apakah upah untuk dosa. Upah untuk dosa adalah maut. Ada seorang filosofi kata, kita tidak dapat ada kelimpahan, kita tidak merasai hidup yang begitu bermakna sampai kita dapat mengetahui Tuhan, sampai kita menemui Tuhan, kita baru berasa hidup kita dilimpah. Orang datang dari tempat ke negeri luar. Saya pun pergi ke negeri luar. 5 tahun sebelum ini saya pergi ke negeri Taiwan. Saya dipanggil sebagai aliens. Kamu tahu apa maksud aliens? Orang negeri luar. Saya tidak pernah digerak sebagai orang negeri luar. Saya fikir saya sentiasa di Malaysia. Saya orang dalam, dipanggil aliens, bukan ET. Kau apa maksud aliens? Orang negeri luar. Tapi saya sekarang fikir, saya orang negeri luar. Ada kamu fikir, saya ke tempat yang bukan rumah saya. Saya lindungi rumah saya sendiri. Saya lindungi tempat tanah airku. Betul. Tetapi sekarang kita fikir, walaupun kita di tempat yang negeri luar, tetapi hati kita dilimpahi oleh Tuhan. Hal ini hal kebangkitan Yesus Kristus. Hal ini hal yang begitu penting. Puji kepada Tuhan, kita mulai bersama. Sebab kita boleh ingatkan firman Tuhan. Pastinya sekarang kali ini kita membaca dalam Alkitab 1 Korintus bab 15 ayat 14. Ini yang Rasul Paulus menulis kepada gereja yang di Korintus untuk mengetahui mereka, memberitahu kepada mereka tentang Alkitab, tentang berita baik. Hasilnya sebenarnya gereja Korintus ada banyak masalah dalaman. Masalah dalaman itu seperti orang yang bukan Kristen. Mereka sudah menjadi Kristen. Sebenarnya orang Kristen kelakuan bagaimana? Kelakuan bagaimana? Mesti ubah. Mereka baru mau kamu murid Yesus Kristus. Betul? Tapi gereja ini banyak gelapnya. Betul? Mereka banyak buat sesat, kelakuan yang salah. Mereka bercambah satu sama lain. Mereka telah sudah mencemar nama Tuhan. Itu memang masalah gereja, masalah gereja yang begitu banyak masalah. Tetapi Rasul Tuhan, Rasul Paulus diutus oleh Tuhan untuk menulis surat kepada gereja di Korintus. Asalnya di sini untuk menerangi sebenarnya semua bab 15 menerangi tentang apa yang akan berlaku tentang kebangkitan Yesus Kristus dan memberi kehadapan kepada kita semua orang yang akan mati satu hari tetapi akan dibangkitkan satu sama lagi semasa balik apabila Tuhan Yesus balik kepada dunia ini, kita akan dibangkitkan satu sama satu lagi. Semua orang sebenarnya akan dibangkitkan kalau kamu membaca seluruh Alkitab. Tetapi mereka yang tidak percaya Yesus Kristus sebab dosanya, dia akan hidup dengan selama-lamanya, tetapi akan hidup dengan menerima hukuman. Tetapi bagi mereka yang benar-benar menerima Yesus Kristus, kita akan hidup sesama Tuhan di bumi dan langit yang baru. Betul? Ini telah dicatatkan dalam buku apa? Dalam apa buku yang memberi kita akan hidup di langit dan bumi yang baru, di dalam buku Wahyu. Kamu ada mendengar buku Wahyu? Buku yang terakhir dalam Alkitab, buku Wahyu bab 21 dan 22 tentang apabila Yesus Kristus balik, kita akan hidup sesama dengan Tuhan Yesus Kristus selama-lamanya. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Haleluya. Amin. Banyak orang di sini orang tradisi Cina, mereka tidak pernah ketahui Yesus Kristus. Memang sukar kita menyembah berita baik kepada orang Cina di sini. Tetapi bagi mereka, walaupun mungkin dia sukar di sini Pulau Ketan, disukai di mana memang susah. Tetapi mereka pergi ke tempat lain, mereka lihat, bukan hanya tradisi Cina,
ataupun orang apa kata agama yang kita ada ini, mereka sudah ada pergi gereja. Banyak orang di Pulau kita Ketan, bukan saja di Pakang Ketan, tetapi juga Pakang di sini sudah 5. Mereka sudah pergi, seperti saudara kita sini, saudara Koinsu, ya orang sudah 50 tahun tidak berduduk di sini, sudah lama pergi luar, tapi Tuhan menyentuh hati saudara kita, dan dia pun ada hati yang begitu sangat sekali. Dia begitu gembira. Kita bersama dengan saudara kita, bersama balik ke kampung sini untuk menyebar berita baik. Kita menjemput orang Kristen supaya semua orang kita boleh menjadi murid Tuhan Yesus Kristus yang tulen, yang sejati kepada Yesus Kristus. Sebab dan mereka yang melihat kami, mereka tahu kamu memang istimewa. Apakah istimewa dalam kamu? Yesus Kristus hidup dalam hati. Mereka sudah tanya, mengapa kamu istimewa? Mengapa kamu kerja dengan begitu kukuh? Mengapa kamu boleh jauh dari tabiat yang tidak bagus? Sebab kamu tahu Yesus Kristus cintai kamu, dan kita mau dengan hak, dengan satu keinginan, dengan ajar yang begitu kuat, saya hendak ubah supaya Tuhan boleh menggunakan kita sebagai alat Tuhan. Saya begitu suka puji lagu Oh Tuhan, bimbinglah langkahku, aku tak berani jalan sendiri. Betul, lagu puji ini kata kita tidak berani untuk berjalan sendiri, tetapi kita hendak berdoa supaya Tuhan membawa setiap hari, setiap masa, setiap saat. Mungkin kita sedih, kita banyak masa memang sedih, kita rintungi orang, ada ahli keluarga di orang tempat yang jauh. Kita mungkin untuk menghiburkan sendiri dengan membuat sesuatu yang bukan keinginan. Kalau kita memang berasa kesal, tetapi kita tidak ada kekuatan rohani untuk menjauh dari percubaan. Tapi puji kepada Tuhan, Tuhan ingin menggemburkan kita sesama satu lain, seperti yang dicatatkan dalam buku Ibrani pada bab 10 ayat 24 ke 25 mengatakan bahawa kita tidak sepatutnya berhenti menyertai pertemuan Yesus Kristus, supaya kita digalakkan untuk membuat sesuatu yang baik, supaya kita digalakkan untuk bersama kita puji Tuhan, kita beradakan sesama. Hari ini hari kebaktian. Apakah maksud untuk kita pada hari kebaktian Yesus Kristus? Pertama, ialah kita diingati satu kali lagi. Apa iman yang kita ada, itu bukan was-was, bukan sia-sia, tetapi itu memberi makna yang begitu penting kepada hidup kita. Sekarang kita menjadi orang Kristen, banyak orang yang belum mencari Yesus Kristus. Kamu tahu di mana mereka akan pergi? Mereka akan pergi ke satu tempat yang begitu suka. Mereka akan menerima hukuman yang selama-lamanya. Mereka akan menerima satu kepahitan yang tidak dapat dijauh sebab dosa. Sebab dosa yang akan hidup dengan begitu suka. Seperti yang kita ketahui daripada Alkitab sudah memberi kita dengan begitu jelasnya. Bagi kita yang percaya Yesus Kristus, begitu baiknya kita, begitu baiknya Tuhan kepada kita. Sebab Alkitab kata, hai maut, di manakah kemenanganmu? Hai maut, di manakah sangatmu? Sangat maut itu dosa, dan dosa mendapat kuasa daripada Daurat. Tetapi kita bersyukur kepada Allah yang memberikan kemenangan kepada kita melalui Yesus Kristus Tuhan. Apa maksud? Maksud di sini ialah upah bagi dosa adalah maut. Hai maut, di manakah kemenanganmu? Maksudnya, hai mana di mana sangatmu? Maksudnya, semua orang sebenarnya akan pergi ke maut yang selama-lamanya. Kita semua orang satu hari akan maut. Betul? Memang kita begitu bahaya kita punya kerja, betul?
Maksud saya adalah berada di sini untuk juga bahaya, bukan? Tiap-tiap minggu saya datang 3 kali pulang ketan. Pulang ketan makan hari Sabtu, makan pulang ketan hari Ahad, hari Selasa Sungai Lima. Tiap-tiap minggu macam ni. Ada bahaya. 1 kali itu sungai, tiap-tiap hari mungkin akan mati 1 hari. Jadi itu maksudnya. Saya tiap-tiap hari saya berdokumen, berkhotbah, saya mesti record, membuat catatan dan saya simpan kepada YouTube. Jadi kamu tulis Pastor Kuan Tok Long, kalau kamu simpan dalam internet, kamu akan cari banyak recording. Saya punya recording ada 800 lebih. 7,000 lebih mereka yang kali yang mereka dengar atau nonton saya punya video. Saya fikir 1 hari mungkin saya akan mati. Tapi kalau saya mati kerja saya mesti teruskan. Jadi saya pergi YouTube tiap hari. Maksud saya ialah firman Tuhan yang begitu penting. Apa maksud di sini? Dosa itu mengakibatkan semua orang akan mati, akan maut dengan selama-lamanya. Tapi bagi kita, setiap orang kita akan mati. Badan kita akan mati, betul. Tapi roh kita akan pergi ke mana? Di sini kata, mengapa kita akan mau? Loh kita mengapa akan mau? Akan selama-lamanya jauh daripada Tuhan. Mengapa ada jurang kita dengan Tuhan? Sebab dosa. Dosa. Apa maksud dosa? Pada satu sudut, dosa adalah membuat sesuatu keluarkan, sesuatu kelakuan yang melarang, sudah membuat satu kesalahan di sisi Tuhan. Tuhan hendak kita buat sesuatu, kita tidak membuat sesuatu. Ataupun kita buat satu kesilapan yang Tuhan tidak mau kita katakan. Yang seperti yang dicakap dalam sini, yaitu sebab Daulat. Itu kita tidak pada mematuhi undang-undang Tuhan. Dan itulah itu dosa. Betul? Betul kan? Saudara-saudari, betul? Dan terima kasih kepada Tuhan Yesus Kristus. Sebab kemenangan Yesus Kristus yang memboleh kita jauh dari maut dan memboleh kehidupan yang kekal. Yesus Kristus kata, dia datang bukan hendak memberi kamu kehidupan yang kekal, tetapi memberi kamu kehidupan yang limpah. Maksudnya kehidupan yang penuh dengan arti dan makna. Saudara-saudari, pada 2000 sebelum ini, Yesus Kristus datang ke dunia ini. Pada umur 30 dia datang kedua untuk bekerja, untuk mengkhotbah, untuk membantu orang. Rahmat Tuhan dan kebenaran Tuhan itu penuh di atas bumi ini. Semua orang lihat Yesus Kristus. Siapakah Yesus Kristus? Yesus Kristus itu memang istimewa. Dari perkataan, dari kelakuan, semua itu luar biasa sebagai Tuhan. Mengapa Tuhan Yesus Kristus perlu datang ke dunia ini? Kalau Tuhan Yesus Kristus tidak datang ke dunia ini, semua orang tidak dapat memperolehi yang kekal, kehidupan yang kekal. Setelah Yesus Kristus datang ke dunia ini, kita ada peluang yang baru. Saudara-saudari yang saya sayangi sekalian, saya katakan yang disayangi sekalian, sebab saya sebagai seorang pastor, saya datang sini, saya sayangi semua orang di sini. Sebab kamu semua adalah orang Tuhan. Kamulah murid Yesus Kristus. Kita ada satu tanggungjawab untuk memberitahu kamu semua orang di sini. Kita sudah percaya Yesus Kristus. Yesus Kristus sudah bangkit daripada mati. Jadi hidup kita juga hendak mengalami kekuasaan Yesus Kristus yang bangkit dari mati. Apa maksudnya? Saya ada seorang murid, ada satu kawan dalam kelas saya dalam teologi, sekolah teologi. Dia itu pendaki dadah yang begitu suka heroin, begitu suka. Kamu tahu berbagai dadah di dunia ini. Ada dadah yang menghiburkan kamu, sangat gembira. Tetapi itu gembira yang akan memberi kesal yang begitu lama kepada kita. Walaupun kita gembira pada saat yang begitu begitu sedih, tapi kamu akan kesal sendiri dengan begitu lama. Adakah kamu membawa sesuatu gembira, hibur sendiri untuk masa yang singkat, tetapi kamu kesal sebab kamu berpendapat bahawa kamu sudah membuat sesuatu yang melanggar keinginan Tuhan dan kamu fikir saya ada dosa.
Tetapi kita sebagai seorang Kristian, kita pasti membuat doa setiap hari. Kalau boleh kita doa 1 jam 1 hari. Dengan doa, hidup kita akan diubah beransur-ansurnya. Dengan firman Tuhan, hati kita akan diubah. Kalau dahulu kala suka dosa, suka gembira, suka hiburan yang melanggar kehendak Tuhan. Tetapi apabila kamu mendengar firman Tuhan, apabila kamu membaca firman Tuhan, apabila kamu berfikir memenuhi Tuhan, firman Tuhan, dan kamu berbincang dengan orang lain, Roh Kudus membuat sesuatu yang begitu luar biasa di dalam hati kamu. Bukan hanya untuk mengelakkan kamu dari membuat sesuatu yang salah dari segi Tuhan, tetapi Tuhan akan mensembahkan membuat hati kita untuk membuat sesuatu yang begitu baik dari segi sudut dari Tuhan. Saya sentiasa apabila saya fikir orang kamu di Sungai Lima, saya berfikir mungkin Tuhan yang menghantar, mengutus kamu orang datang sini menjadi misioneri dari Indonesia untuk menyebar berita baik Yesus Kristus kepada orang tempatan di Malaysia. Mungkin ada, mungkin tidak mungkin. Mungkin di sini semua orang tidak pernah tahu Yesus Kristus. Kita tidak tahu bagaimana orang lihat sampai lihat kita. Mungkin mereka lihat kita tinggi ataupun rendah, tak apa. Tetapi yang pentingnya kamu tahu, kamu anak kepada Tuhan Allah, pencipta alam semesta. Kamu putra puteri raja dunia, lebih besar daripada raja dan sultan di negeri Malaysia ataupun di apa-apa negeri. Kamu anak raja Tuhan, anak raja dunia ini. Haleluya. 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 Kita tidak boleh lihat pandang kita rendah. Kita mesti hendak lihat kita sebagai seorang yang dicinta, di image Tuhan, di gambaran Tuhan yang begitu mulia. Betul? Yesus Kristus sudah mati di salib untuk dosa kami. Betul? Untuk membeli kehidupan kekal kepada kamu. Betul? Membeli kamu, bukan hanya kita gerak sendiri sebagai orang Kristen, tetapi tanpa apa kuasa daripada Tuhan, tanpa apa kuasa rohani dari Tuhan kita untuk memberi kamu kuasa rohani untuk mengubah kehidupan kita. Saya hendak menjuru semua orang, apakah yang kamu fikir sendiri tidak bagus? Apakah yang kamu sendiri tidak bagus? Apakah perubahan yang perlukan? Saudara, untuk memuliakan diri, boleh cadangkan ada membuat kesaksian. Ada siapa untuk membuat kesaksian Tuhan Yesus Kristus bagaimana ubah kamu? Ada orang yang dapat membuat kesaksian? Ada? Tidak. Lain kali boleh sedia sikit. Boleh? Yesus Kristus hidup di dalam hatimu. Betul? Betul? Betul. Betul? Betul. Adakah Yesus Kristus Maha Kuasa? Ya. Adakah Yesus Kristus Maha Sayang atas kamu? Kalau Yesus Kristus sayang kamu, adakah Yesus Kristus itu benar? Ada? Kalau ada, dia akan bersama hidup sesama kita. Amin? Amin. Maksudnya, kita hendak menghidup dengan mengikut kehendak Tuhan. Hari kebangkitan Yesus Kristus kata, kita menyembah berita baik tentang Yesus itu, ikan itu bukan sia-sia. Ayat hari ini, jika Kristus tidak dibangkitkan dari kematian, maka berita yang kami kabarkan dan kepercayaan kamu kepada Kristus sia-sia belaka. Tetapi sebaliknya, apa yang kita sebarkan kepada semua orang di sini, adapun kita yang sebar kepada orang tempatan di sini, bukan sia-sia belaka, tetapi erti yang begitu bermakna, erti yang begitu baik, yaitu kita, apa yang kita ada iman kepada Yesus Kristus, itu akan ada maknanya untuk selama-lamanya.
Amin. Amin. Jadi begitu baiknya apabila kita menyerukan orang datang ke kebaktian sesama. Semua orang cakap haleluya. Betul? Maksudnya kita semua orang Protestan. Kita gereja Metodis. Kamu orang ada gereja Metodis? Orang dari gereja Metodis? Mungkin tidak ada. Ada orang Protestan? Ada Protestan boleh angkat tangan? Kebakar orang Kristen, kita sesama. Kamu boleh lihat kita, pengakuan kita adalah sama. Langsung ke iman itu, pengakuan kita adalah pengakuan iman rasuli. Itulah yang memberitahu kamu. Kita punya iman adalah sama. Kita membaca satu Alkitab yang sama. Kita ada interpretasi terhadap Alkitab yang begitu sejelas. Puji Tuhan. Sejak daripada minggu ini, adapun minggu yang lepas, kita sudah memulai gereja di sini. Walaupun kita belum ada sewa apa-apa tempat lagi, tetapi kita pinjam dewan ini dan kita akan mengadakan derma 100 ribu kepada tempat ini untuk sikit-sikit dia punya itu dia punya penggunaan di dalam dewan ini. Saya inginkan menjemput semua orang minggu depan, hari Selasa, 2 hari akan datang tidak ada kebaktian, tetapi minggu selepas minggu hadapan, yaitu hari bulan 29, hari bulan April 2014 kita akan balik lagi. Amin. Amin. Jadi semua orang kita sudah mencari orang Kristen. Adakah kamu sudah percaya Yesus Kristus? Kamu angkat tangan. Kamu hendak menerusi perjalanan sesama Yesus. Kamu mengangkat tangan. Haleluya. Semua orang angkat tangan. Mari kita berdiri. Kita berdoa sesama. Kata kepada Tuhan. Tuhan Yesus sudah kamu bangkit daripada mati. Kamu memberi kehidupan yang kekal kepada mereka yang benar-benar percaya Yesus Kristus. Bagi mereka yang benar-benar percaya Yesus Kristus akan mengadakan perubahan dari kelakuan itu, membalik satu signal kita orang Kristen yang boleh. Mari kita berdoa bersama. Tuhan Bapa Allah di surga, saya berdoa kepada Tuhan. Saya memuji kepada Tuhan, bersyukur kepada Tuhan. Sebab semua orang di sini berdiri untuk mengakui sendiri hendak menerusi perjalanan sesama Yesus Kristus, menerusi iman terhadap Yesus Kristus. Satu-satu juru selamat manusia yang boleh memberi kehidupan kekal kepada kita. Sejak kita percaya Yesus Kristus hidup di hati kita. Kita bersyukur kepada Tuhan. Dan biarlah hari kebangkitan Yesus Kristus menjadi satu ingatan yang begitu kuat, yaitu kita haruslah bersama Yesus Kristus. Sebab Yesus Kristus hidup di hidup kita dan kita menerusi percaya Yesus Kristus. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin.